Bokajan along Asha Convention Ketalon Amai. Bokajan Public Health Center atum Cipatir Piponsi Bokajan Sports Association Auditorium Ahemalo Kichingsi Aparman Asha atum Panongsi Convention Amai Padupon. Ada porpai kepapor pen Asha kiklem tangkali tang atum Chikimo Ponsi api isi rat Amai kepaman poralong Dr. Donda Gogoi SDMO NCD pen kacipahim pupon Amai along Chopha alohi atum Pachinipon Dr. Sarot Gogoi alohi sarpo aman pen Karbianglong Autonomous Council EM Khonsing Rongpi EM Madhurja Dikyal Pukon District Program Officer Amarjit Tiso Lapen SDM and HO Dr. Devaras Deuriatum Chitongdun. May kang pualun Asha klembang atumpen lun ponsi may chingponlu. Lasto ahut apor ki may ansi ningkan surihinira ingkoy pen surihinira ingkoy rahini angbong Asha atum ki klem kidam kacepat doknai atumapan bangke tomatumapan ingwaisi Asha Convention along nong eta pajirponlu. Bangke tom best performance Asha atum amen sangpi promila bongrupi sangpi karing katharpi lapen sangpi basanti saha atumapan chitongdon alohi sarpo Karbianglong Autonomous Council EM Khonsing Rongpi EM Madhurja Dikyal Pukonatum ariding pen pajirponlo. Mayalong Karbianglong Autonomous Council EM Khonsing Rongpi pen Asha klembang atumapan det piang dangalong COVID-19 akiswawur kang dangahut pusida doktor nurse lapen Asha atum phiri repin pen amitang asai chiklem pame lapen anparta rat atum COVID-19 akiso awur pen jognang ji pen chipaduk pik pen arong damsi COVID ingprim tapi pidamlo. Anparta kaprek asai along alang litum chipaduk krup ajoksi pini alang litum isi anong chodeng long lo pusi kachoro lapen ning pathelang thanpon. Lason si jumesen ning pathe lapen aprang ki bang jari puthot ki klempon nangji alam lapen Karbianglong Autonomous Council Health asai hempen unan cerap cito dunji po alam thansi laso Asha Convention amai mesen pen pachunpon. Bokajan pen Budhe Sorteron Report News 7 Northeast. Bonda dong asal kuson ini itu non kang kekian along ini itu misen nang ketek long ba la medical staff system ini itu kan misen nang ketek long apa sih ini itu kan ang white kan curala nang di konon ang kami suka kan 2009 June 26 for dispensary Santikul Subcenter. Kilo ni? Nilimen di Karenga Therapy. Nang area ke? Apart pani Subcenter pe. PSC Balipotha. Sono nilimata ki claim ke dam so se sar tumda Bokajan block hoi pen. Asha Convention ke patilo la sis la kadunga be sar tum ke tokelang ke la khapen na jopsi. Ili tum phana so se performance ke mi ke la khapen si nitum than la no ekipilo anparke solo nitum ke claim gidam ke Asha tum anke ekivel mane idukisung rong along sami aju phelu ta vilo arni kiswa vilo arvi ki jang samia vilo idu bithak kidam ke claim ba ke nilitum dikisung sidu we phis tami ado ve nang litum dakatur pen alapen arnam pen ke jadun si so spinning gila nilitum dal so kim anong kilong ki phan sini ne stami dakna hang lo nang dun lo so sin litum long lo ninga rong lo an hel card